Hello guys, tuni khon jong thusim khat nasei kit u hitin. Bul patna patna achaichan ngai dingin ikitem uve. Thusim langa chun ana lut pai tau hite. Leiset na hin thilha hi aum mong e tia nahet nam? Ahilouleh thilha aumpoi tia nahet nam? Hiche ho nahet chet nom a le hiche thusim hi hoitechan ana ngaijin. Kei kaneo laijin kapa hi gamleng mi, sakap mi ana hin, sakap ho pouvin gam a ache jin, sa ho pou akap in. Hichea chun kana kivah jiuvin. Kei hi chapa chang khat in kanu le kapan eina neijin, eilungset lheh hon jengin, go tui lah, go ajuh jongle tui lah chon dingin jong eina phal hon poi. Hinlah chapang akihi nalai jeh in phalou lou lah ana kichem nom jin. Gamlen kiti ho, vatcha thangkam gam a va ho kiti ho hi kalung ana lut lheh jengin. Phat ache chen kei jong kahung khang khangin gollhangpi chu kahung hitan, kanu le kapan thinglhanga patnin phaitol langa lekha sim dingin eina sol honin. Hiche mun a chun class 5 a patna class 10 chan kahin jouvin, inlang kahung potdoh hin kaneo laiya kakichep khompi kaloi kagol ho toh gamva ti ho hi kathao nop lheh jiji in, kaloi kagol ho kahung kitemtoh chet uvin, gam a hi ni thum geh dingin kakigo uvin, kahung kikhen tauvin. Nilhah in bu kaneh laitah uvin kapan eidonbut in, Boi, ipi bola gam geh ding nakisah u ham? Gam a che hih beh in katia kana sei hilou ham? Hinlah nang nathanop val tah ahi jeh in, nache ding ahitah jongle neh ding nadon ding ho kiseptoh chet in lang, gam a vang hampalot ho nahin bol lou hel diu ahi. Gam a nusu pajang kiti ho hi kisei ngailou ahi. Chua chu nasei khah ule gam neiten amah u ahin, hijeh in nangho jong thil phalou kiti nabol lou diu, hampalot kiti nabol lou diu ahi, tin kapan eivailhah tai. An kaneh jouvin kei jong kakisuthengin ka imu tai. Ajing khovah in keiho jong an nelou helin breakfast ham cha toh neh thei kameuvin, jou langa chun kache tauvin ahi. Kache khompi ho chu kei puma mi nga kahiuvin, khosung kakhel uvin. Khosung lah chu iga khel a patna chun gamvang chu gamsung chu ahi behseh pon. Hijeng jongle keiho hi gamsung lang peh gachot ding, vacha thang ho themkam a ni thum ni li hin nga ding, sathang ho, ipi ipi thang ho pou kam ding, jan tengle vacha kho ding ti ho hi keiho thanopna ahin, ngamat ti ho hi vadung kom lah in kageh uvin. Hiche kalhun ni jan u chun imacha thu aumpon. Hiche lai kana geh nau chu kakho uva patna chu gam a gamla hin, hiche vadung a chun masang lai a hin nupa mi ni hi hiche lai vadung a chun ngasatna ache hon ahile, twisang ahung len in, hetman lou kah in aloipa ethah kah in, aloinu twi in ana lhoh in, aloipa jong aloinu huhdoh dinga twi lah chun akijap in ahile, hiche lai akijapna hon, akijap lutna numei ajinu alhohna vadung chu neocha ahi vangin, agalonsuh ahile, twilen lah agaphah hin vadung kisuhto, kijopto tona ho, hiche lai muna chu amani jong khatcha kihuhdoh jou hon lou hela, ana thi hon ahi jeh a chun hiche lai mun chu, hiche lai a patna chu koimacha, kakho u hen lang, kakho gal ho u hen lang hijongle hiche lai muna chu koima hi ana che ji lou hin. Keihon kahet lou jeh uva chun hiche lai muna chun kache uvin. Kalhun ni jan uva vang chu imacha atipon. Ajing a hin kaloi ho mi nga toh chun kakihom khen uvin, mi nin nga kasat hon in, mi thum in kaloi hon vacha thang kam a achen. Hiche ni chun nilhum keiya nga hi kasa hon in ahile, khat jong kasat doh hon pon. Ngan jong ane mong mong pon tangtel jong chu. Nga jong khat jong kasat doh hon pon. Hijeh chun kaloi ho in lang hung kile a chun keini chunga chun alungdong lheh uvin. Iti dan a sun nilhum keiya nga man hon a khat jong man doh le hela na um hon hitam? Ipi ti ham tin eidong hon in ahile keinin jong, ipi ba kisei ding ham? Kabol thei chan kabol hon in, nga kaman hon in ahile khat jong, khat jeng in jong tangtel ane poi. Kei jong kalung adong lheh jenge, atin. Ipi ipi hile namatdoh lou chu namatdoh hon lou ahitan. Tun gangchel a bu kihon u hitin, ikom ivel uva vacha ho ho ding ngaito tau hite, atin kaloipan keiho jong gangchel a bu le me kakihon uvin. Bu nelou helin torchlight ho, gophel ho kakigon to uvin. Vacha khon kache tauvin ahi. Vacha kho kache uva, kabuh nung lang kakem nung u, kaga phah chet uva ahile, kagal uva hin mi khat hi ahung tuhsa tan. Keiho jong kalung u adong lheh jengin, hibang gammang noiya, jan noiya hi koi jong tuhsa hita dem, katin, katiuvin, kakigel gel uvin ahile, kaloi khat chu ahung dingin, Bai, chulaiya hung tuhsa ho hi malai pu le pa ten le donbut lou ding ahi, jana tuhsa ho hi ituhsatna le ason ason in atuhsan ikom jong ahung nai thei, atiuvin, kahe e, hijeh in tuhsa pou te, eiho jong ivacha kho diu chu ngaito tin kakikho loi u hite, atin keiho jong kache u chu vacha khona lang chu kajon kit uvin. Vacha chu kahin kho uvin, hiche nilhah vang chun vacha chu tam thimpi kakikap uvin, in kalhun uvin, vacha chu malcha me a dingin, amul bot loi, chule malcha got loi, malcha me a dingin kakikan uvin, thah jap in kane uvin, ka imu tauvin ahile, kaloi khat chun malcha thah asah val ahi jeh chun, eh bu ahin, ache in, eh tha agache in ahile, pung makhai lang gei in ahung kile mong mong tapon, keiho jong kalung u adongin, kabon uvin kache uvin. A eh thahna lang chu kagave uvin ahile, ama jong chu hai jong hai lou helin ana kijam in. Chujouva chun kahin jong lut uvin buh sungin. Thi le changnam ho, thing le changnam ho kaphi khum uvin ahile, ama jong ahung limdoh in. Hichea chun kadong tauvin ahile, kache doh doh a chun, eh buh kaphah chun, katuka kasuhna, eh tha ding kaga kigot laitah in katuka ahung kile kai to kit in, kei jong ka eh so val jeh chun kalung ahang behseh in, katuka chu abon in kasut lhan, kapaidoh in, eh kathan ahile, kaga kisih hei in, kaga sih vetna ahile, mi khat, vom keikui khat, amul sao a sao, eihin sih vet chu kaga mun ahile, amit chang jong atui tete aphan. Kei jong chea chun, kati aja behseh in salam in eiman in kana lhuh den ahitai, tin ahin seiyin ahile, keiho jong ila kilo thei lou hi, chulai muna chula kile pai ding chula, jan khu ahi, jan ahi nalai jeh in khovah nailou ahi jeh a chun keiho jong, ipi ipi hile bai, nang jong nom in kichol in lang, keiho tujan hung tou khovah uving kating, nang vang chule nalel ahin, nom in kichol in lang, jing khovah teng le bu jong kihon tapou te, in lang kile pai pai taute, katin, ama kakicholsah uvin keihon duty kahin bol tauvin ahi. Kaloipa imut lhuh nung jong u pung 11 vel ahin, kabuh vel u hi mi husa thum tobangin buh pang ho hi ahin vel in athu ahin chon poh leng lung jeng tan. Keihon jong buh vang kah a pat na kave jiuvin ahile, koimacha la kamu ji pouvin. Chomkhat athip jin, aban teng le in ho chu ahin thah vel kit jin. Keiho jong kalung u adong behseh in. Ken ma kapan kaneo lai a eina hil khat kahen. Tobang thil nato teng leu, theng changnam kit nanei kha uva ahile, lhaibong uvin lang buh vel ahin phi leu chun nadalha tauvinte, ati thu kahin geldoh in. Hichea chun ken jong theng ho chu kamal theng theng in, changnam ho ho kakhe in, kakam a kalhai in, buh pang buh mai ho chu kaban phi in ahile. Hiche ni chun jan khovah akei in, husan kiti ho kanung jah tapouvin. Hichea chun ajing jing khovah in keiho jong in lang jon dingin kakigouvin, bu jong nelou helin in lang kajon pai pai tauvin ahi. Kum 10, 12 jou ahung che jouvin, kaloipa jong nat masa a, hiche lai muna latrine muna alhuh a, adammo chu kum 10, 12 jouvin ama jong kangkang a ahung dammo pan kit tan. Doctor ijat kajensah uvin, kajen dam jou pouvin. Maiba ho kavetsah u jongle ama chu dam jou lou ding ahitai. Numei khat in ajui ahitai, ama hi aji dinga adei lhen uva, ama chun akichenpi ahitai. Hijeh a ama hi damjou talou ding ahi, atin ama jong chomkhat jouvin ahinkho abeiyin thusim akichai tai.